Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma co ha hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ, July ha pa 4 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 22, Nawˬ paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw nawˬ paw sha la ve maˇ heˆ. Kanˉ te jaˇ leh paw sha la ve maˇ heˆ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ dawˬ-e dehꞈ te leh mui taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, lawˇ pfuhˍ teˇ g'aˇ chi k'ai leh, naꞈ uˉ te piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma te le, nawˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ ne, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ bawˬ le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, yaˇ paˍ oˇ ve k'oˆ ve, Aˬ, ngaˬ maˇ paw sha la sheˍ ve pa taw ngaˬ nyi ma maˇ sha ve k'oˆ ve. Oˇ htaˇ lawˇ pfuhˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ meh paw sha la gaˇ ve laˇ-oˬ k'oˆ tehꞈ na piˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi k'oˆ ve, Yoˬ, lawˇ pfuhˍ, maˇ paw sha gaˇ ve a shu cawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ k'o paw sha gaˇ leh, company teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve 10 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, kanˉ g'a hteꞈ coˇ caˇ ve hkeuꞈ ve cawˬ-e maˇ heˆ. Hk'e kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ paw sha la maˇ g'a sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o, nawˬ paw sha la, nawˬ paw sha gaˇ ve k'oˆ leh nawˬ hk'a leh company awˬ kanˉ te ve laˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve. Yoˬ k'oˆ ve, nawˬ company awˬ kanˉ te k'o, a shu paw sha k'ai le. Company paw sha k'ai ve yoˬ. Nawˬ hk'a leh nawˬ awˬ pon kanˉ maˇ te law. Company awˬ pon nawˬ kanˉ te ve pa taw, nawˬ te ve kanˉ nawˬ htaꞈ g'aˇ hpfuhˇ piˇ laˇ-oˬ kaꞈ, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve g'aˇ hpfuhˇ aꞈ kehˉ nawˬ ve kanˉ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw leh chi pun ha pun paw sha k'ai ve. Chi pa taw, nawˬ leh paw sha gaˇ k'o, nawˬ kanˉ leuˆ yuˬ ve g'a cawˇ ve, shu ve kanˉ te-a laˇ, nawˬ ve kanˉ te-a laˇ. Nawˬ kanˉ te ve a caˉ leh nawˬ cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve, nawˬ te ve kanˉ a caˉ daꞈ leh awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ g'a te ve, oˇ hk'e te htaˇ nawˬ paw sha la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ paw sha gaˇ ve chaw maˇ cawˬ. A shu kaꞈ kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ. Kanˉ hkeuꞈ leh paw sha ve k'oˆ ve yoˬ law k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ g'aˇ ga caˇ paˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, tcuhˉ k'ehꞈ juˆ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, oˇ shehˍ k'aw hkui aꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a htehˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te kanˉ te leh, kanˉ te ve, kanˉ te caˇ ve chaw yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ venˇ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ nyi ve 8 naˍ riˍ maˇ zuhꞈ-o. Teˇ nyi ve 4 naˍ riˍ hk'e ceh zuhꞈ leh 20 naˍ riˍ taˇ vaˇ kaꞈ te, taˇ hkuiˇ kaꞈ te kanˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te caˇ leh ha pa hpfuhˇ caˇ leh paw sha la g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ awˬ hk'aw leh g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh kanˉ te ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ le, shaw aꞈ kanˉ te tcuh g'a ve chaw, hpu aꞈ yuˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ te tcuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ paw sha la g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ paw sha la ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ, nawˬ kanˉ g'a hteꞈ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw kanˉ te ve pa taw paw sha ve maˇ heˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw paw sha g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e kanˉ te ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve chaw lehˬ, paw sha la tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Chiˇ mvuh liꞈ 24 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw kaꞈ miˬguiˬ kaꞈ hk'a hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw yaˇ vaˇ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve yoˬ ceˇ. Haˍgehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ shaˉ hpaˍ laˬ hpaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ peuˬ, G'uiˬsha te teh taˍ peuˬ, G'uiˬsha ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ k'o g'a ve yoˬ, G'uiˬsha maˇ piˇ k'o maˇ g'a. G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te piˇ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve nyi k'o, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh teˇ g'aˇ htaꞈ 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 2000, teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 piˇ ve k'oˆ ve, awˬ ceˬ paˍ hk'a shuˍ hpehꞈ-a kaꞈ, 5000 keunˍ ve chaw k'o 5000 piˇ ve, 2000 keunˍ ve chaw k'o 2000 piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui kanˉ te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ bon k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 121 awˬ hk'aw lo, ngaˬ paw la htaˇ awˬ k'o nyi paw la ve teˇ chiˉ maˇ yuˬ laˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ leh ngaˬ cawˬ la ve, ngaˬ paw sha la ve, G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ-e laˇ k'o kaꞈ ngaˬ awˬ k'o nyi g'a k'oꞈ-e tuˬ ve teˇ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw paw sha la tcuh laˇ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 13:2 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ lehˬ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, paw sha la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chi awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, paw sha la tuˬ ve te maˇ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ awˬ bawˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ leuˆ yuˬ ve chaw awˬ pon paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. G'uiˬsha geh hk'a peu-eˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve k'o, paw sha la hk'aˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te naꞈ piˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ k'o, ngaˬ hui paw sha la maˇ g'a. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te te shiˍ tuˬ loˍ le, g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ caˍ piˇ taw piˇ, feuˉ piˇ deh piˇ, ga piˇ ve htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve nyi ma htaꞈ shiˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 7 te 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ la ve, yawˇ hpehꞈ yaˇ maˇ heˆ awˬ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Aˍdawˇniˇyaˆ jawˇmawˇ hpehꞈ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Naˍtanˍ leh Baˍtaˍsheˍbaˆ lehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ Daˍviˆ geh lawˬ ve pa taw, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve. A shaꞈ iˉ sheˍ chi pa taw yawˇ G'uiˬsha geh k'ai leh bon ca lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ pa awˬ tan nawˬ ngaˬ htaꞈ nawˬ ve chaw htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw maˇ jaˇ mvuhˇ naw meuꞈ keu miˬguiˬ shehˇ shiˍ hk'e te chi ma ma ve aꞈ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ g'a tuˬ ve le. Chi pa taw cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ feuˍ g'a pehˬ g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ pehꞈ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve. Chi pa taw nawˬ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve aꞈ maˇ lawˬ, cuˇ yiˍ ceh lawˬ ve pa taw, ngaˬ nawˬ maˇ lawˬ ve kaꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh nawˬ aꞈ paw sha ve kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ maˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ Sawˉlaꞈmonˍ g'a ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ lawˬ ve pa taw, Sawˉlaꞈmonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29 te leh ka naˉ uiˍ ve 32 hk'a gaˬ g'aw nyi k'o, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ teh aˉ laˇ, jeˬ cha vaˇ cha leh teh aˉ laˇ ve htawˇ, yawˇ jawˇmawˇ taˍ te ve awˬ yanˇ taˍ taˍ leh yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ htaꞈ yawˇ gu ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon yehˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ yawˇ caˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ liˇ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ gu leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ g'aw leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu teh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, yawˇ naˬ leh suh la paˇ neˇ hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tcuh piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ co-e htaˇ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo maˇ nawˇ maˇ hteh paw sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la leh, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ kuiˬ, yawˇ ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ kuiˬ k'o, yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo shi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, lehˬ paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aꞈ shaˉ kuiˬ maˇ nawˇ maˇ hteh ve te hpoˆ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'aw Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ chi hk'e ceh ceh te paw sha la ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Baˍbuˍlonˍ chaw nyi kaꞈ ca jaˆ nyi la htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Heˍsaˍkiˆ chi chi hk'e ceh ceh te paw sha la ve le k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ ca jaˆ nyi la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Heˍsaˍkiˆ paw sha la ve le. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te ve, bon yehˬ htaꞈ te ve, bon yehˬ htaꞈ gu ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh daꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ gu ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te htaˇ, yawˇ kaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ hk'a shuˍ paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui paw sha tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh te puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ paw sha piˇ le le, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ htehˍ piˇ ve law le k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ shiˍ leh oˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, paw la sha la ve yoˬ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, 10 pun teˇ pun lehˬ ngaˬ ve mawˇ yoˬ. Bon yehˬ lo yuˬ laˬ-oꞈ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ caˇ nyi gaˇ k'o caˇ nyi-oˆ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nawˬ hui haꞈ shaˉ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ a ve, yawˇ htaꞈ caˇ nyi k'oˆ ve, yawˇ awˬ bon naꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aˇ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'aˇ le. 10 pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ haˍ g'awˇ, maˇ mehˍ k'ai, maˇ shoˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ paw sha ve awˬ bon htaꞈ g'a chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 10 pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha piˇ a k'o cawˬ aˉ ve k'awˇ pun hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te caˇ tuˬ le k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ paw sha la tuˬ maˇ heˆ. Chi hk'e ceh haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leuˆ tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun te G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha piˇ pa taw haˍ g'awˇ k'ai ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ciˍ tsuhˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Colgate k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ le. Colgate k'oˆ ve ciˍ naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve, chi ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ meh lehˬ William Colgate meh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ, England mvuhˇmiˬ lo paw la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, yawˇ a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ yawˇ kaꞈ paw sha la gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo hui sha hpaw lonˉ ciˇ leh k'ai ve ceˇ. Paw sha tuˬ awˬ hk'aˇ ca ve naˉ, awˬ lawn k'o paw sha gaˇ ve chaw k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'ai oˇ kaˬ lo chaw yaˇ hk'a paw sha ve hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo hpehꞈ la ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, oˇ kaˬ lo k'ai ve hui sha hpawˇ hk'oˆ lo gaˬ htaˇ nawˬ hk'awꞈ k'ai te le k'oˆ ve na nyi laˇ ve ceˇ. Hui sha hpawˇ g'a paˍ chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'ai leh ngaˬ paw sha tuˬ ca te te ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma te puiˉ leh nawˬ liꞈ hk'aˬ ma shiˍ a le, ngaˬ liꞈ taˇ maˇ cawˬ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, ngaˬ oˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ shiˍ a ve sha pehˍ te puiˉ ve cuˇ yiˍ ceh. Oˇ, nawˬ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ sha pehˍ te ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te-o le, nawˬ aꞈ kehˉ ceuˬ ve chaw peh jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ aꞈ teˇ ceuˬ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ gaˬ leh nawˬ kanˉ te htaˇ gaˬ k'o, awˉ lawˉ peuˇ g'a ve hpu G'uiˬsha htaꞈ piˇ. Peuˬ k'o, teˇ chi pun teˇ pun mawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ piˇ. Oˇ hk'e te k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ nawˬ paw sha la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Chaw yaˇ paˍ chi kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh yawˇ puiˉ ve sha pehˍ cuˇ leh kanˉ te ve, liꞈ ciˍ naˆ tsuhˇ cuˇ leh te tawˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ awˉ lawˉ peuˇ g'a ve, kanˉ te leh awˉ lawˉ peuˇ g'a ve hpu hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ kanˉ te leh tawˆ la ve awˬ yawˬ mehˍ hk'aw teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha piˇ pa taw chi teˇ hkui lehˬ, teˇ pun mehˆ awˇ pun ngaˇ pun hkawꞈ pun hk'a gaˬ ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ g'a chehˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ ka tiꞈ yeˬ ve, yawˇ htaꞈ piˇ ve chaw htaꞈ yawˇ paw sha tcuh piˇ ve hk'e ngaˬ paw sha peuˬ tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi Colgate k'oˆ ve ciˍ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te paˍ chi awˬ, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh paw sha ve chaw hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu yehˇ maˇ jaˇ ve htawˇ paw sha chehˇ sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve htawˇ haˍ g'awˇ chehˇ sheˍ tehꞈ, tawˇ naˉ liꞈ 11, 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve cawˬ ve. Htaꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui paw sha la tuˬ chi G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ cuˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a ve yoˬ. Chi pa taw, kanˉ te caˍ jaˇ leh kanˉ te hkeuꞈ jaˇ leh paw sha g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh, paw sha la tuˬ G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh paw la sha la tcuh piˇ ve yoˬ. Kanˉ te ve htaꞈ pa taw mehˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw tiˉ paw sha g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ maˇ paw sha gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Paw sha tuˬ awˬ pon kuiˬ nyi naˍ paˆ shawehˇ kanˉ coˇ caˇ leh te ve htawˇ kaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ hpfuhˇ g'a ve ceh tiˉ hpehꞈ leh paw la sha la maˇ g'a law. Awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh cawˬ leh G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ teh taˍ ve awˬ liˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui geh lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htawˇ paw sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ gaˬ la hpehꞈ tuˬ tehꞈ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e, chi ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh, chi ve htaꞈ na yuˬ leh, chi ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi leh te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai ve awˬ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ teˇ nyi ma, awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ hk'aw g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh kanˉ te ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo yehˬ k'a awˬ lawn hpu law shi law yaˇ law duˬ law kanˉ awˬ lawn nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ ve hawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh uiˍ la mvuh la ve awˬ bon, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw g'a shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yehˬ k'a ha lehˬ ve pa taw, yehˬ k'a dawˇ sha ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve pa taw, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.